Bukan nolongin nya. Lama nggak pada waduh, bangunin pada. Ya, kirain kenapa tidur di situ ya. Aduh. Ya elah pada kemana sih orang nih, ada balai dong sama meja. Aduh, aduh, kagak tahu nih perut gua udah pada sakit ini. Aduh, mau ngebertekin banget ini. Aduh lah lu bocah. Aduh, kalau lahiran lu jangan nyusahin nya lu ini ya. Aduh, nya mah kalau lahiran bukannya sakit takut lah, seneng artinya namanya rezeki ya. Aduh, aduh, dia kata mulusnya gini amat ini bocah bawaannya, ah kagak enak banget. Aduh, aduh, aduh. Wah, badut. Nih, sekarang kita begini nih. Ya, iya Del. Nah, besok mau gimana kek? Ya, lu mah, gua ngomong serius banget juga lu. Nih, pokoknya ya, ya nanti ke sana aja ya. Waduh, gimana sih? Lah jalan. Lah, ya, apa lu? Ada orang ngerinting-ngerinting dong. Wah, nyalin. Lah, ngapa lu? Mau lahiran ya. Waduh, yuk kita tolongin yuk. Ayo berangkat, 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 berangkat. Aduh, aduh. Nah, ilah, bagaimana sih? Kagak ada orang sepotong. Tong, tong. Badut. Ya, andel-andel. Ini tolongnya nih. Ini yang mulus-mulus dikit ini dari pagi sampai sore. Lah, ngapa nya? Ngapa? Ngapa? Aduh, udah kagak tahan ini. Antrinya kemana kek? Ke bidan kek? Kemana kek? Lah, bopeng gimana ceritanya nih? Lah, apanya? Ngapanya? Lah, apa lu kagak lihat ini? Nah, aduh, perutnya udah mulus banget ini, pengen lahiran ini. Aduh. Ya. Ya, yang apa mau lahiran lah, duduknya di bangku begini lagi ya. Ayo, aduh, ayo berangkat, berangkat kemana sih? Angkat, ya, angkat. Bangun ini, ini nih kagak kuat nih, udah bangun ini. Ya, aduh, udah mulus udah kagak ketahan ini. Aduh, ya, aduh, udah berat banget ini. Aduh, bocah bagaimana ceritanya nih? Aduh, ya, ya. Lah, Del, lu ngapa ngejengkang lagi? Ya, lu bangun, bangun. Lah, gua yang mau lahiran, dan lu yang udah keteparan begitu ya, gimana sih? Awas lu nyangkut lo kepala lu, no ada apa namanya no, tuh, non hujan tuh, lu minggir, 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 lu bangun dulu, bangun, lu awas lu nyangkat dulu, tuh kan, ah, lu mah di mana-mana nyusahin, aduh, ya udah ngerasain nginting-nginting juga lu malah lu yang agak pengen gubrak aja udah begitu tuh perutnya nih yang sakit nih, gimana sih? Lah kita nggak tahunya, ayo kita berangkat yuk, woi bangun, modal, modal, yuk kita berangkat yuk, tuh nyalin tuh kasihan tuh perutnya udah kagak tahan tuh mau ketemu, ya lah, lah lu ngapa sih? Ya, lah lu sampai lu ya. Orang yang mau lahiran, lu yang udah jatuh, lu bagaimana sih nih?